Saya adalah seorang penggali kuburan, dan saya juga sudah mengalami pelbagai suasana seram dan pelbagai gangguan yang saya alami sepanjang saya menguruskan liang lahat. Biarlah saya berkongsi satu pengalaman yang seram ketika aku mengurus satu makhluk yang tidak punya nyawa lagi, pada masa itu jam 8 pagi. Aku dihabarkan oleh jiran, ada orang kampung meninggal semalam sekitar jam 1 pagi, kata jiran. Lalu aku berkata, kalau boleh tahu, arwah tuh meninggal sebab kenapa? Jiran menjawab, saya dengar dari mulut-mulut penduduk, arwah tuh mati sebab dimakan benda piaraan dia sendiri. Dalam suasana kami bercerita tentang si mati, datanglah anak ketua kampung bersama bini arwah yang meninggal semalam. Anak ketua kampung memberi salam, Assalamualaikum. Saya menjawab, Waalaikumsalam, jemput naik. Ada apa hajat kamu datang ke sini? Lalu bini arwah menjawab, kami datang ke sini untuk meminta bantuan untuk mengurus lubang liang lahat arwah suami saya semalam barusan dia meninggal akibat serangan jantung. Saya menjawab, oh tidak ada masalah. Dipendekkan cerita, aku pun tiba di rumah si mati untuk mengurus beberapa keperluan untuk urusan liang lahat arwah nanti. Namun apa yang pelik, yang ada cuma bini arwah, aku, ketua kampung dan anak lelaki ketua kampung. Saya tergamam seketika dan bertanya kepada anak ketua kampung, mana yang lain, anak dia mana? Jawab anak ketua kampung si Aiman, dari semalam lagi anak dia dan jiran-jiran yang ada di sekitar tidak mau datang menjenguk saya pun tidak tahu kenapa, jawab Aiman. Dipendekkan cerita, selepas semua keperluan yang aku inginkan sudah aku peroleh, saya datanglah ke tanah kubur yang ingin ku gali. Di sini terjadi suasana pelik di mana aku melihat bayangan hitam dari kejauhan sedang melihat aku. Tapi keadaan seperti ini aku sudah biasa, aku tidak hiraukan. Aku teruskan kerja aku, lalu aku mengalihlah. Hal yang membuat aku terhenti seketika ialah pengukur tertinggal pula. Ujian pertama, sedangkan sepanjang saya menguruskan liang lahat tidak pernah berlaku begini. Setelah saya sudah ambil pengukur, angin pun bertiup kencang, lalu aku berselawat seperti biasa yang aku lakukan sekiranya aku merasa ada petanda yang tidak bagus. Lalu aku teruskan kerjaku. Tidak lama kemudian, baru saja aku mula mengali, aku melihat ada batu. Lalu aku coba alihkan batu tersebut gali dan gali batu itu aku sangkakan kecil rupanya besar. Aku teruskan saja namun tidak ada penghujung aku temui dalam mengali batu tersebut. Aku pun garuk kepala dan bertanya sendiri, kenapa begini nih, mana penghujungnya batu nih? Lalu aku duduk seketika untuk berehat. Lalu datanglah Aiman anak ketua kampung dalam keadaan bernafas besar seolah ada sesuatu terjadi. Aku tanya, Aiman kenapa nih Aiman? Jawab Aiman, Bapak suruh Paci ke rumah arwah kejap ada sedikit bantuan diperlukan. Lalu kami bergegas ke sana. Setelah sampai saja kami di rumah arwah, ayah Aiman di depan tangga dan membawa beberapa orang penduduk terdekat. Aku berkata dengan Pak Daim si ketua kampung, Pak M, apa terjadi? Bini arwah tuh mengilai macam kerasukan, dia pergi potong kepala arwah suami dia. Jawab aku, astagfirullahalazim, jawabku dalam keadaan bingung dan terkejut lalu kata Pak Daim, sini bantu kami, halang tindakan bini dia tuh. Lalu kami bergegas buka pintu yang bini arwah tuh kunci, lalu apa yang terjadi? Kami tidak melihat jasad arwah tuh ada lagi di situ, ia sudah ditukar dengan pohon pisang lalu kami semua terkejut dan tertanya. Aku pun cepat ambil parang yang sedia terikat di pinggang aku dan lari keluar rumah dan laungkan azan. Setelah selesai azan aku suruh penduduk yang ada nyalakan api sebesar-besarnya, lalu kami bawa pohon pisang dari atas rumah lalu kami bakar dan laungkan Allahu Akbar sebanyak 6 kali. Lalu kami dengar teriakan di atas bumbung rumah tersebut teriak nyaring. Aku pun segera naik mengejar makhluk tersebut dan aku berkata dengan penduduk, jangan biarkan pisang yang dibakar nih hantu tuh rampas. Lalu aku dan Pak Daim lari mengejar hantu tersebut. Setelah kami saling berkejaran makhluk tuh membawa pergi jasad si mati dan ketawa layaknya Pontianak. Aku pun duduk dan berkata dengan Pak Daim,
Pak pergi minta dengan istri Arwah minta kain terakhir Arwah pakai, bergegaslah Pak Daim. Lalu tibalah Pak Daim dengan membawa barang yang aku minta, lalu aku duduk bersila dan kubur kain Arwah tu di tiang rumah menghadap ke arah kiblat. Dan aku praktikkan akan ajaran petua guru kami untuk mengatasi masalah yang kami lalui sekarang. Tidak lama kemudian, benda itu datang dalam bentuk jelmaan Arwah tersebut, dan berkata, "Apa urusan kau dengan saya?" Kata hantu itu dengan aku. Aku jawab, "Kau telah mengganggu urusan kami untuk mengurus si mati dihantar ke liang lahat." Jawab si hantu, "Ini adalah milik aku, ini adalah tuan aku, ini adalah rumah aku, ini adalah makanan aku." Lalu Pak Daim dan beberapa penduduk mulai membuka parang yang tersarung, dan bersedia untuk menyerang dan mematikan makhluk tersebut untuk dihantar ke liang lahat. Namun kataku dengan mereka, "Percuma kamu lakukan begitu, karena mayat itu akan lunyai jika kamu serang menggunakan parang." Lalu aku berkata, "Pergilah ambil batang pisang yang baru di belakang rumah tu, tumbangkan, dan ambil jantungnya." Setelah selesai lalu aku membaca ayat-ayat Al-Quran khusus lalu aku belah jantung pisang tu. Aku pergi ke pohon pisang yang aku suruh mereka tebang tadi dan aku berkata, "Pak Daim dan semua yang ada di sini, laungkan selawat kuat-kuat." Dengan kuasa Allah setelah aku membela batang pisang tersebut, aku menjumpai jasad si mati telah disembunyikan dalam batang pisang tersebut. Lalu aku berkata dengan makhluk tersebut, "Jika engkau masih ingin mengganggu urusan kami ini maka kamu akan berdepan dengan kematian atas izin Allah, pergilah engkau ke tempat asal tuanmu temui engkau." Lalu makhluk itu pergi dalam keadaan menangis layak seperti suara kuntilanak, lalu kami segera mengurus jenazah Arwah tersebut. Setelah aku kembali ke lubang liang lahat yang aku nak gali aku masih melihat kelibat hitam itu dari kejauhan setelah aku mula mengali aku perasan batu tersebut tidak ada lagi. Alhamdulillah setelah semuanya selesai, aku jemput penduduk untuk hadir kenduri Arwah dan aku nasihati mereka agar tidak usah takut lagi. Lalu adalah segelintir penduduk hadiri dan aku pun dan bini dan 4 orang anak hadir ke majelis kenduri Arwah. Kisah ini benar-benar terjadi di Sabah dan aku tidak perlu memberitahu di mana tempat kejadian kisah ini. Sila kemukakan cadangan dan pendapat Anda di ruangan komentar.